ဒီနေ့ဆက်ပြီးတော့လေ့လာမယ့်သင်ခန်းစာက Unit 46ဖြစ်ပါတယ်။ 46 ကောင်စီလေးက How long does it take? How long does it take ဆိုတဲ့မေးခွန်းလေးဖွဲ့စည်းပုံလေးဖြစ်တယ်။ဒီမှာ take ဆိုတာလေးကိုယူသည်လို့ဘာသာမပြန်ပါဘူး။ကြာသည်လို့ဘာသာပြန်တယ်။ရှေ့က How long နဲ့ပေါင်းတဲ့အခါကျတော့ဘယ်လောက်ကြာလဲလို့ပြောတာပါ။NDA ကိုတော့ subject အဖြစ်သုံးထားတော့လည်းပဲတရားအဓိပ္ပာယ်เนาะထိုဟာတို့ဘာလို့ထပ်ပြီးဘာသာပြန်စီရမလို့ပါဘူးအဲ့တော့ဘယ်လောက်ကြာတယ်လဲဆိုရင်ပဲဒီမျိုးကောင်ကပြည့်စုံပါပြီဟောတော့ session A ရယ် session B ရယ် C ရယ်ဆိုပြီးတော့ကဏ္ဍသုံးခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားပါတယ်ဒါ session A လေးကိုပါကြည့်အောင်เนาะဒီမှာ how long does it take to get him from dot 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 to dot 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 question mark နော်ဒီဖွဲ့စည်းပုံလေးပါ from မှ to သို့ from မှ to သို့ဘယ်မှဘယ်သို့ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ကြာစီတယ်လဲလို့မေးတာပါဘယ်မှဘယ်သို့ဘယ်လောက်ကြာစီတယ်လဲနော်ဥပမာဆိုရင်ဒီမှာ New York ဆိုတဲ့ပြည်တစ်မျိုးရှိတယ်ဒါလေရင်ခရီးစဉ်ကိုပြောတာခုက Washington လို့ခေါ်တဲ့ပြည်တစ်မျိုးရှိတယ် New York Washington ခရီးပေါ့ New York မှ Washington သို့ပေါ့ဘယ်နဲ့သွားလို့ရှိရင် 1 hour တနာရီကြာတယ်လို့ပြောတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါလေးကိုညာဘက်မှာမေးခွန်းဒီလိုလေးစင်ထားတယ် How long does it take to get from New York to Washington DC by plane လေရင်နဲ့သွားမယ်ဆိုရင် by plane လေရင်နဲ့ဆိုရင် New York မှ Washington DC တို့ဘယ်လောက်ကြာစီတယ်လဲလို့ပြောတာနော် to get ဆိုရောက်ဖို့ပေါ့နော် New York မှ Washington DC တို့ရောက်ဖို့ဘယ်လောက်ကြာစီတယ်လဲဆိုတဲ့မေးခွန်းပါအဖြေလေးကတော့ it takes an hour တနာရီကြာတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့သူ့ဥပမာလေးတွေ၄-၅ကြောင်းကြည့်လိုက်ရအောင်အပ္ပမကြောင်းမှာ how long does it take to get from Los Angeles to New York by train Los Angeles မှာ New York သို့ရထားနဲ့เนาะ to get ရောက်ရှိဖို့အတွက်ရထားနဲ့ရောက်ရှိဖို့အတွက်ဘယ်လောက်ကြာစီလဲအဲကြောင့်မှာ it takes several days to get from Los Angeles to New York by train ဟာအဲ့တော့ဒီပြောချင်တာကအဲ Los Angeles မှာ New York သို့ရထားနဲ့เนาะ to get ရောက်ရှိဖို့ဆိုရင် several days ရဲ့အတော်လေးကြာတယ်အဲကြောင့်မှာ how long does it take to get from your house to the airport by car မင်းအိမ်မှเนาะလေဆေးသို့ကားနဲ့ရောက်ရှိဖို့အတွက်ဘယ်လောက်ကြာစီတယ်လဲအဲ့ကြောင့်ကြတော့ဖြေထားတယ် it takes 10 minutes to get from my house to the airport by car ကျွန်တော်အိမ်ကနေပြီးတော့လေဆေးကိုကားနဲ့ရောက်ဖို့ဆိုရင်10 minutes ကြာပါတယ်လို့ဒီလိုလေးဖြေထားတာပါဒါကတော့ how long does it take to get ဆိုတဲ့ပုံစံလေးပါ section B ကျတော့သူကတစ်မျိုးလေးပြောင်းသွားတယ် how long does it take to do something to get နေရာမှာ to do တခုဝင်လာတာပေါ့နော်ဒူးနေရာမှာတော့တခြား verb တွေလည်းဝင်လို့ရတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဇာတ်လေးတစ်ခုရှိတယ်ဘယ်ပဲဇာတ်လေးက how long does it take to dot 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 question mark ဒီဖွဲ့စည်းပုံလေးပါ do not က verb 1တစ်လုံးလိုက်မယ်ဖွဲ့စည်းပုံလေးပါ how long does it take ရတယ် how long did it take ရတယ် how long will it take ရတယ် does it take ဆိုရင် present simple နဲ့ပြီးတာ did it take ဆိုရင်ပါလဲ past simple နဲ့ပြီးတာwell it takes ဆိုရင်ဒါပါလေ future simple နဲ့ပြီးတယ်မိကောအမိကောမှာ multi ပြီးတော့အဖြေလေးလည်းအပြောင်းလဲရှိလိမ့်မယ်နော်ပြန်ဖြေတဲ့ခါမှာ it နဲ့စာဖြေရမယ်ဘယ်ရေးပြမြကြာတယ်လို့ပြောခြင်းလဲဆိုရင် it takes ပေါ့ it takes a week နော်ဒါ present simple it took a long time ဟုတ်လားဒါလည်း past simple ပေါ့ it will take နော် it will take ဆိုရင်တော့လား future simple ပေါ့နော်ဟိုက it takes a weekတပတ်ကြာစီတယ် it took a long time အချိန်တော်ကြီးကြာစီတယ် it will take 3 hours 3နာရီကြာလိမ့်မယ်နော်ဒီလိုလေးဖြစ်လို့ရတယ်တကယ်လို့များဒီလိုဖြေခြင်းဘူးအငင်းနဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်နော် it doesn't take long နော်အကြာကြီးမကြာပါဘူး it didn't take long ဒါ past simple နဲ့ဖြစ်လိုက်ပြီ it won't take long အကြာကြီးကြာလိမ့်မယ်မဟုတ်ပါဘူး future simple နဲ့ဖြစ်လိုက်ပြီနောက်ကတော့ to လေးလာမယ် to ပြီးရင် dot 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 နေရာမှာပါလေ verb 1တစ်လုံးထည့်ပါလိမ့်မယ်နော်โอเคအဲ့ဒီမျိုးကောင်လေးရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံလေးတွေကြည့်အောင်ဟော example လေးတွေမှာ how long does it take to cross the Atlantic by ship
Atlantis Modia, you go, Timon and Chamasu, Lau Chadale, Lubira. Now, does it take to Babuavale, cross of the Dongara Durina? I came by train, my China Lagere, you did, or Min Lagera, La, China Lagera, La. How long did it take to get here? Or did you go your food to it? Did it take Blomia Jagger Lake? So, you go, no? Another Jama. How long will it take to get from here to the hotel? Diniaga ni bila hotel go yau pu, pelau cari mula, turun dia melu yare. Atau jama, it takes a long time to learn a language. Kalau tak ada kuku lila buat a long time, cie cai, cawarre, kalau kuku ni ni nak cie, negatif ah. It doesn't take long to make a omelette. Omelets are Savoy of City Kuva. Savoy of City Kuva, the omelets will be silly go below post for Jai, Jama Mahopavu. Arjama, it won't take long to fix the computer. Computer who will be in the same way, Jai, Jama Mahopavu. Dara to a future symbol in the Nepitara, Rari Outton Jongaro, present symbol at the Jong, a present symbol at the Jong, future symbol at the Jong, Midora, Chipara. I will set your session COG session C right in the line down there. How long does it take you to do something? Does it take normal user object? Then go to your abono. How about to do something? Zondiago below for a thing of loud jazzy delay. Zondiago below for the thing of loud jazzy object alone. But yet, user in your heart to remain. It's lonely, but a deposit only lay and ran told ever. Only Maramachia, page 178, the ends of Samana. So, Radisau go Samana, Sagan, Samana, song to the valley. Pama, but no, Habla, or Alma Valley, Hajia. I started reading the book on Monday. Habla, ah, Saugu, Dana Liga Sabi, your packet. I finished it on Wednesday evening. Ah, Isau Pada, Borune Yanima, Bison Dware. That's why it took me 3 days to read it. Ah, I saw go papu to it. Don't yet charge it. Mago don't yet charge it. Bono. Ma disau go papu to it. Mago don't yet charge it. Lupa da pianigava. Ah, I possibly only go yabba ma shibare. Me only that's when you lose semare. How long does it take you? How long does it take Tom? How long does it take them? Ah, present seven and beta. How long did it take you? How long did it take Tom? How long will it take them? So that's possible. I've got Julie, Tom, them, objectly, here, you know, me, so you mean, it takes me, it took Tom, it will take them, How long will it take me to learn to drive? Come on, Timbo, Nago, Blau Chazi Limele, Lubida. Come on, Timbo, Nago, Blau Chazi Limele. It takes Tom 20 minutes to get to work in the morning. Menakima Lugu Yopu. No, Menakima Lugu Yopu. Tongo Minilse Chazi. Takes an hour, Tom's object. It took us an hour to do the shopping. Did it take you a long time to find a job? A lot who yabo to a mingo, a chai chazi get a la, Julie Nyatare, takes you, but no. It will take me an hour to cook dinner. Nyada chefu to a mago tana y chazi lame. No, sir, present some banatodora, she de. Present Bernard Dondora Shide, future Semer Dondora Shide, Alona Levuaro, D. Tingaza Lima, D. K. Tixuayo, Duavale, Jan Yonzi, Jazi, Sure, Labernet Dondora Pite, you learn me only this and Varao, me go up to your two editors in Dora Pipare, Arosin in Jacaro di Mara Pitavali, our inside Pitching Lady Luciva, Nama Pier Nebula, Hidden Chilose, Alon Simpi Valime.